turi ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 4 2025 ikaze ku makuru agezweho mu Rwanda. Umugore yishe umugabo we nawe ariyahura, naho Kabila uri Goma arateganya kugeza ijambo ku banyekongo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, kandi tunababwira ko abantu 148 bamaze kwemezwa ko bapfiriye mu mpanuka y'ubwato. Nigeria ho intambara y'abahinzi n'aborozi yaguyemo 17. Ni mu gihe mu Burundi Perezida w'iki gihugu ndayishimiye Evariste yagaragaye yikoreye umusaraba, yarawujyanye he muraza kubyumva. Mu gihe muri Uganda ho hagiye gushyirwaho itegeko rizatuma Dr. Kiza Besigye asubizwa mu rukiko rwa gisirikari. Turaza no kujya mu yandi makuru hanze ya Afrika. Iyi ni ZOOM TV24, kandi subscribe kugira ngo uzajye ubona n'andi makuru yihuse. Reka duhere mu Rwanda mu karere ka Musanze, umurenge wa Gataraga, akagari ka Rubindi, haravugwa inkuru y'akababaro aho umugore yishe umugabo we amuteye ibyuma, nyuma nawe akiyahura akoresheje umugozi, nawe yahise apfa. Amakuru yamenyekanye ko ya tariki ya 17 Mata 2025 avuga ko uwo mugore yishe umugabo we akiyahura, bigakekwa ko byatewe n'amakimbirane yashingiye ku kugurisha ishyamba umugabo yarahuriyeho n'abashiki be kayikubira. Ubusanzwe uyu mugabo yari umujyanama w'ubuzima mu gihe umugore we yarashinzwe imibereho myiza y'abaturage. N'amakuru yemejwe n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Sengimana Claudie, wavuze ko uwo mugore nyuma yo kwica umugabo we nawe yahise yiyahura akiyaka ubuzima. Yagize ati twahise tugerayo tureba uko byagenze, dusanga koko umugore n'umugabo bapfuye, ariko wareba ibimenyetso bihari ukabona ko umugabo yishwe kuko umugore we yimanitse, bigaragara ko yabikoze amaze kumwica. Abana basizwe ari imfubyi n'uyu mugabo bavuze ko aya mahano yabaye mu gihe batari bari mu rugo, kuko nyina yari yabatumye gutira agasuka gato kazwi nk'inkozo mu baturanyi. Mu kugaruka rero mu rugo ngo basanze urugo rw'icyumba cy'ababyeyi rufunze, bahuruje abaturanyi barimo na mushiki w'uyu mugabo, maze basanga bose bapfuye. Uyu mugabo n'umugore we bashyinguwe ku munsi w'ejo ku itariki ya 18 Mata 2025. Bakaba basize abana babiri, umukuru muri bo afite imyaka 8 naho umuto afite imyaka 3. Mu yandi makuru agezweho reka tubabwire ko Kabila uri Goma teganya noneho kugeza ijambo ku banyekongo. Joseph Kabila wabaye Perezida wa Republika ya Demokarasi ya Kongo kuva 2001 kugeza 2019 ateganya kugeza ijambo ku batuye muri iki gihugu. Bamwe mu banyamuryango b'ihuriro AFCM 23 rirwanya ubutegetsi bwa Kongo bemeje ko Kabila yageze i Goma ku gicamunsi cyo ku itariki ya 18 Mata 2025 wanyuze mu Rwanda. Umuvugizi wa guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo Patrick Muyaya yatangaje ko kuba Kabila yagiye mu gice kigenzurwa na M23 bishimangira ko ari umwanzi w'igihugu. Abakorana rero bya hafi na Kabila basobanuriye ibiro ntaramakuru Associated Press ko icyamujyanye Goma ari ukugira ngo atange umusanzu muri gahunda igamije kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Umuvugizi wa Kabila Barabara Nzimbi kuri itariki ya 19 Mata 2025 yatangaje ko mu masaha cyangwa se iminsi mike iri imbere Kabila azageza ijambo ku banyekongo kugira ngo atange umucyo kubivugwa. Yagize ati mu masaha make ari imbere Joseph Kabila wabaye Perezida azageza ijambo ku gihugu kugira ngo atange umucyo. Uyu munyapolitike hasubiye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe kitarenga umwaka kuko yaherukagayo 2023 mbere yo kujya mu buhungiro. Ntabwo igihe ateganya kumara Igoma ariko kiramenyekana, gusa ku butumwa yanditse kuri Twitter yavuze ko ataje Goma gusura, ahubwo aje kuhaba by'igihe kirekire kugira ngo yifatanye n'abanyekongo mu bibazo barimo by'intambara. Ikirego cy'uko akorana na M23 nacyo aheruka kugitera utwatsi bwa yaganiraga n'itangazamakuru muri Afrika y'Epfo. Yasabye leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo kugaragaza ibimenyetso.
mu yandi makuru agezweho aho muri Kongo kandi abantu 148 bamaze kwemezwa nk'abapfiriye mu mpanuka y'ubwato nibura 148 nibo babonetse bapfuye nyuma y'impanuka y'ubwato bwari butwaye abarenga 500 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo bwato bwakoreye impanuka mu ruzi rwa Kongo mu majyaruguru akiri uburengerazuba bw'iki gihugu kuwa kabiri w'icyumweru iki turimo dusoza. Ubuyobozi bubara abantu rero bukagaragaza ko bari mu magana baburiwe irengero mu gihe ubwo iyi mpanuka yabaga bwari bwavuze ko abapfuye bari 50 gusa. Ubwo bwato bwitwa HB Kongoro bwafashwe n'inkongi y'umuriro bwo bwari bugeze mu mujyi wa Mbandaka buturutse mu cyambu cya Matankumu mu gace ka Boromba. Nibura abantu 100 nibo bibarwa ko barokotse mu gihe abandi bahuye n'ubushyuhe bajyanywe mu bitaro biri muri ako gace. Iyi mpanuka yabaye bw'umugore umwe wari mu bwato yaratetse umuriro ugakwira hose bugashya cyane ko bwari ubwato bw'ibiti. Abagore n'abana bari muri ubwo bwato bamwe bahise basimbuka bapfira mu mazi barohamye kuko bananiwe koga. Muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi minisitiri w'iki gihugu yatamajwe nyuma yo kuvuga ko Burundi habaye ngo genocide yakorewe abahutu mu mwaka 1994. Frederic Gateres Ngoga wabaye ambasaderi udasanzwe w'u Burundi yanyomoje minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Therese Kayikwamba wagina wavuze ko mu Burundi habaye genocide mu mwaka 1994 tariki ya 16 Mata 2025 ubwo Kayikwamba yari imbere y'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano yavuze ko mu Burundi habaye genocide yakorewe abahutu mu myaka 31 ishize ariko ngo iyo genocide itemezwa. Ati turagira ngo tubibutse ko mu karere k'ibiyaga bigari hari ibindi byago byahabaye ariko bimaze igihe biri mu mwijima. Genocide y'abahutu mu Burundi mu mwaka 1994 yakozwe bucece itwara ubuzima bw'ibihumbi by'abasivile. Minisitiri Kayikwamba yavuze ko Burundi bwasabye Loni kwemeza genocide y'abahutu mu mwaka 1994 kandi ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo ibushyigikiye. Ambasaderi Ngoga ubu asigaye akorera mu ishami ry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe rishinzwe ibirebana na politiki, amahoro n'umutekano. Yavuze ko ibyo Kayikwamba yatangaje ari ibinyoma kuko mu Burundi atari kuba genocide nk'iyo mu gihe icyo gihe bwayoborwaga n'umuhutu. Ati mushiki wanjye Minisitiri Kayikwamba ibisukuri Perezida wacu icyo gihe yari Silvestre ntibantunganya yari umuhutu. Ku rundi ruhande ariko soma raporo ya Loni nta genocide yakorewe abahutu yabaye mu Burundi. Uyu mudiplomate yagaragaje ko Minisitiri Kayikwamba ashobora kuba ashaka guteza umwiryane mu Barundi yamusaba gutesha agaciro ubu butumwa. Ati uri kugerageza guteza umwiryane mu bantu bacu nyabona kuraho ubwo butumwa. Mu kwakira 2024 ambasaderi w'u Burundi muri Loni Zefrine Maniratanga yasabye uyu muryango kwemeza ko abahutu bo muri icyo gihugu cyabo bakorewe genocide n'ubutegetsi bwa Michel Micombero mu mwaka 1972 ariko ntiyavuze kuri iyi Kayikwamba yavuzeho. Ambasaderi Maniratanga yashingiye kuri iki cyifuzo kuri raporo itavugwaho rumwe komisiyo ishinzwe kugaragaza ukuri no kubanisha abarundi SVR yasohoye mu Kuboza 2021 ihamya ko mu mwaka 1972 hishwa abahutu bari hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 300. Hari abarundi benshi bamaganye iyi raporo bagaragaje ko ibogama bitewe nuko leta y'u Burundi itemereye impuguke za Loni gukorana nayo mu iperereza ryashoboraga kugaragaza ukuri kudashidikanywaho. Bibutsa ko nyuma y'urupfu rwa Melchior Ndadaye mu mwaka 1993 mu Burundi hishwa abatutsi benshi bagaragaza ko nabyo SVR yakabaye bigaragaza muri raporo yayo. Muri Gicurasi 2022 Perezida Evariste Ndayishimiye yari yatangaje ko atahita yemeza ko mu Burundi habaye genocide yakorewe abahutu, asaba SVR gukora iperereza ku bwicanyi bwakozwe mu bihe bitandukanye gusa ibyo ntibyakozwe.
tukiraho mu Burundi reka tubabwire ko Perezida w'iki gihugu Ndayishimiye yagaragaye yikoreye umusaraba. Yagaragaye rero yikoreye umusaraba ubwo yari kumwe n'umuryango we n'abandi bakirisitu gaturika kuri uyu wa gatanu mutagatifu bibuka ububabare bwa Yesu Kristo. Wa gatanu mutagatifu no munsi abakirisitu gaturika bibuka ububabare bwa Yesu Kristo banziriza izuka rye ryizihizwa ku munsi wa Pasika. Ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Burundi byatangaje ko kuri uyu wa 18 nyine Perezida Ndayishimiye yikoreye umusaraba mu rwego rwo kuzirikana uwo mubabaro wa Yesu ngo yahuye nawo ubwo yajyaga kubambwa. Ndayishimiye yarahekerejwe n'umugore we Angelina Ndayubaha. Ndayishimiye abana be n'itsinzi y'abantu benshi b'abakristo baririmbaga indirimbo z'agahinda. Kuri uyu munsi wa kabiri w'inyabutatu ntagatifu ya Pasika, Perezida Ndayishimiye n'umugore we ngo bakubise n'ibipfukamiro hasi basenga bambaza Yesu Kristo. Muri Uganda ho hagiye gushyirwaho itegeko rizatuma Dr. Kiza Besigye asubizwa mu rukiko rwa gisirikari. Guverinoma ya Uganda yatangaje ko igiye gushyiraho iryo tegeko rizemerera inkiko za gisirikari kuburanisha abasivile ku byaha bimwe na bimwe. Nubwo urukiko rw'ikirenga muri iki gihugu rwategetse ko abasivile batagomba kujyanwa mu nkiko za gisirikari, abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda bagiye bashinja leta kujyana abasivile mu nkiko za gisirikari igamije kubatera ubwoba. Ibikorwa nk'ibi biheruka kuba kuri Dr. Kiza Besigye yajyanywe mu rukiko rwa gisirikari yashinjwa kugambanira igihugu no gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko urukiko rw'ikirenga rutegeka ko rubanza rwimurirwa mu rukiko rwa gisivile. France 24 yatangaje ko Minisitiri w'ubutabera binyuze muri Minisiteri y'ubutabera ya Uganda yabwiye inteko ishinga amategeko ko yateguye umushinga w'itegeko riteganya irengayobora ku byaha abasivile bazajya baburanishirizwa mu nkiko za gisirikari, ariko ukaba utegerejwe kwemezwa na guverinoma mbere yo kugezwa imbere y'abashinga amategeko. Iri tegeko riramutse ritowe vuba rishobora gutuma rubanza rwa Dr. Kiza Besigye rusubizwa mu rukiko rwa gisirikari. Societe civile ya Uganda ariko yanenze iri tegeko ivuga ko impamvu ryatekerejwe zishingiye kuri politiki. Muri Nigeria ho intambara y'abahinzi n'aborozi yaguyemo 17. Polisi yo muri iki gihugu yatangaje ko abo 17 bapfiriye mu gitero cyagabwe n'aborozi rwagati muri leta ya Benin, bituma intambara hagati y'abahinzi n'aborozi rushaho gukaza umurego. Iki gitero kibaye nyuma y'imisi 2 muri aka gace ka Otukopo muri leta ya Benin, hagabwe igitero cyahitanye abantu 11, ndetse nyuma y'icyumweru kimwe gusa abantu bitwaje intwaro bagabikindi mu bice bituranye na leta ya Plateau bahica abarenga 50. Ikigo cy'ubushakashatsi muri Nigeria cyatangaje ko kuva mu mwaka wa 2019 imirwano imaze guhitana abasaga 500 muri iyi leta, ndetse abarenga miliyoni 2 bavuye mu byabo. Umuvugizi wa polisi Sewase Enene yatangaje ko itsinda bikekwa ko ari ry'aborozi kuwa gatanu barashe ndetse banica abahinzi 5 mu gace ka Gabibi muri leta ya Benin. Nene yavuze ko mu gihe polisi yageragezaga guhagarika bagabye igitero muri aka gace, abandi 12 biciwe mu kindi gitero cyagabwe mu kandi gace ka Rogo gaherereye mu birometero 70. Amerika yo irifuza kurekera Uburusiya uduce twa Ukraine ngo intambara ariko ihagarare. Ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwatanze igitekerezo cyo korohereza Uburusiya ibihano no kuburekera uduce twa Ukraine bwafashe mu rwego rwo guhosha intambara hagati yabwo na Ukraine. Igitekerezo cyatanzwe na Amerika gikubiyemo kugabanyiriza Uburusiya ibihano, gutuma Ukraine ireka umugambi wo kujya muri NATO, ndetse no kurekera Uburusiya uduce twa Ukraine yafashe. Bloomberg dukesha inkuru ku itariki ya 18 Mata 2025 yanditse ko inama yahurije hamwe abayobozi bo mu bihugu bitandukanye birimo n'iby'Uburayi n'itsinda ryo muri Amerika ryari riyobowe n'umunyamabanga wa Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yabereye i Paris, niho ngo byavugiwe. Watanze amakuru yavuze ko iki gitekerezo Amerika izabanza kukiganiraho na Ukraine, kuko Rubio yanemeje ko mu gihe nta musaruro uvuye muri gahunda yo kurangiza vuba intambara Uburusiya na Ukraine, Amerika nayo ngo izahita ibireka. Rubio yavuze ko bakeneye gufata umwanzuro vuba kugira ngo ibi bizakemuke. Sibyo gusa kuko uyu muyobozi yanavuze ko ibihugu byo mu Burayi bishyigikiye Ukraine bitazigera bifata uduce twa Ukraine
twafashwe n'Uburusiya nk'uduce two mu Burusiya. Ku rundi ruhande ariko Uburusiya bugaragaza ko kugira ngo amasezerano yo guhagarika intambara na Ukraine arangire bigoye, kuko n'amasezerano y'agahenge ibihugu byombi byagiye bigirana Ukraine ngo yagiye iyarengaho.